Thank you, Holy Spirit, for bringing us together here in one place, Lord, to worship, to glorify your name. Thank you for your love and your mercy is upon us, Lord God. Salamat kayo, Amahan, nga langit mo. Padayon kami, O Diyos, magadoon diha sa imong tilan. Among gila, Lord. Wala kami mahimong kung wala ikaw, O Diyos. Salamat, Ginoo. You always reign in our hearts, Lord. We lift up the name of Jesus in this place, Lord God. In this Misamis Oriental, Cagayan de Oro City, Lord. We pray, Father, in every family, in the name of Jesus Christ. Especially, Lord God, mga pamilya nga naakaroon, O Diyos, nag-participate din, Ginoo, nga kalihugan o buluhaton, among mga pag-ampo, Amahan, na langit nun. Ikaw, padayon gayon, magabubo sa imong pagpanalangin, Ginoo. Nga dili buhonong, dili gayon buhonong ang matag pamilya, Ginoo, sa pagpadayon, Lord, sa pagpangalagad kanimo, Diyos. Salamat, Ginoo, among mga pag-ampo, and every family, Lord, na binagayon katunangalagad kanimo, Ginoong Diyos. Among mga pag-ampo, ang imong presensya, magauban gayon kanunay, ang imong provision, Ginoo, ang imong deliverance, Lord, sa matag kinabuhi, ang among mga pag-ampo, Ginoo, sa matag pamilya, O Diyos, nga Lord, mahimaya kanunay ang imong ngalan, mga ginikanan, mga anak, Lord, adunay panaghiusa, adunay kalipay, Ginoo, diha sa pagpangalagad kanimo, Diyos. Salamat sa imong padayon yung pagpadayang ngadto sa mga pamilya, sa imong mga buhi, nga mga pulong, nga mao gayon tinubdan sa kinabuhi, mao'y tinubdan sa kaluwasan, mao'y tinubdan sa kalaugan, mao'y tinubdan sa kaayuhan, Ginoo. Ang matag pamilya, Lord, mga lagad gayon diha kanimo, mahimaya ang imong ngalan, walay lain mahimaya, hindi niya ngalan lamang ni Ginoo Jesus, nga namatay sa krus para kanamo, Ginoo. So salamat kayo, Lord, matag pamilya nga nangalagad kanimo, mahimong kahayag ngadto sa mga katawhan nga wala pa kanimo, Ginoo. Lord, ang imong kahayag mo danhag sa palibot sa mga kasilinganan ngadto sa eskwelahan, Ginoo mo danhag ngadto sa katilingban, O Diyos, aron mahimaya ang imong ngalan, Amahan. Lord, we declare blessing, we declare purity, we declare unity, Lord God, in every family in the name of Jesus. And we cancel all the works of the enemy, Lord God. We cancel all the plans of the enemy in every family, Lord. We declare unity, Lord God. We declare love and mercy, Lord God, be upon in every family, Lord God, in the name of Jesus, Lord God. And we pray, Father, right now, that Jesus Christ will reign in every family, Lord. In the name of Jesus, we give you glory and honor, Lord. And praises, Lord, belongs to you only, Lord God. In every family, Father, in the name of Jesus. And Lord, we pray also, Lord, sa mga pamilya nga wala pa diha kanimo, we declare salvation. We declare the open heart, Lord, for the gospel. We pray in the name of Jesus. Lord, ikaw, Ginoo, magaputyak na to kanila sa imong mga pulong. Magaputyak na to kanila sa kamatuoran. We pray, Ginoo, na ang mga pamilya nga mga Kristohanon, imong gamiton, Ginoo, to declare the gospel to those, Lord God, na wala pamutuo kanimo, Diyos. Wala pa nangalagad kanimo, Amahan. Lord, ang mga pag-ampo na ikaw ay nagmatuboy, ikaw ay, Ginoo, magapanalangin kanila. Open, Lord, their spiritual eyes, open their spiritual understanding, aron masabtan nila ang imong mga pulong, O Diyos. Salamat kayo, Holy Spirit. Ikaw ang magagayad gayon sa matag pamilya na magkinabuhi, na matarong, kung musunod
that we declare divine protection and we declare the divine healing, Lord, in the mighty name of Jesus Christ. And we declare blessing and salvation. We declare victory in every family, Lord, in the name of Jesus Christ. Lord, we exalt your name. We glorify your name. We worship you and we magnify the name of Jesus Christ now and forever in the mighty name of Jesus. Amen. Oh, amen.